K'ulmaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Markos. Li Jesus ki'ok chi raatinankileb' sa' jaljookil ru aatin, kixye reheb' chi jo'ka'in. Jun li winq kiraw jun siir x'uub' kixsut chi koral. Kixb'ek jun li xyatz'leb'aal uub' ut kixyiib' jun li kab'l cho'q re laj k'aak'alenel. Kixk'e chi to' reheb' laj k'alom ut koho chi najt. Naq kixtaw xq'ehil, kixtaqla jun li xmoos rik'ineb' laj k'alom re naq tixk'ul ru li rawimq li tento taatz'aq. A'ut eb' a'an ke'xchap li moosej, ke'xteni ut ke'xsutq'isi chi maak'a' ke'xk'e re. Kixtaqla wi' chik jun xmoos rik'ineb', ab'an ke'xtiq'i sa' xjolom ut ke'xtz'eqtaana. Kixtaqla jun chik, ut a'an ke'xkamsi. Toj naab'aleb' chik ke'taqlaak, wan ke'xteni, wan ke'xkamsi. Toj wank jun chik a' li ralal raaro xb'aan, sa' roso'jik kixtaqla a'an rik'ineb'. Li walal te'roxloq'i, chan sa' xch'ool. Ab'an eb' laj k'alom a'an ke'xye chirib'ileb' rib': A'an a'in li taa'eechaninq re li ch'och', kimqex qakamsiiq, ut laa'o chik too'eechaninq re, chankeb'. Ke'xchap, ke'xkamsi ut ke'xkut junpak'al li ch'och'. K'aru nekeye laa'ex? K'aru tixb'aanu laj eechal re li awimq? Taak'ulunq, tixsacheb' laj k'alom ut tixk'e li xch'och' reheb' jalan chik. Ma ink'a' eerilom sa' li Santil Hu li jun raqal a'in? Li pek li ke'xtz'eqtaana eb' laj kab'lanel, a'an kikanaak cho'q xnimal ru pek sa' li kab'l. A' li Qaawa' kib'aanunk re a'in, ut a'an sachb'ach'oolej chiqu. Eb' a'an ke'ok chi xsik'b'al chan raj ru naq te'xchap, xb'aan naq ke'xtaw ru naq cho'q reheb' kixye li jaljookil ru aatin, ab'an ke'xxiwa ruheb' li tenamit, jo'kan naq ke'xkanab' ut koheb'. Raatin li Qaawa'. wankeb' sa' choxa.